Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fan blommen en fan bijen. Witst noch hoe't it juster gong mei omke Willem en muoike Doet en de bijen? Omke Willem hie alles deaspuite. En muoike Doet leit no allinne noch mar yn 'e sinne mei in blêd foar de moderne frou. Hé Willem, helje noch efkes wat chipkes op je. Mar omke Willem helle de chips net op. Nee, hy rûn nei de bosk. Om't er it net sa moai fûn sûnder blommen en grien om him hinne. Gjin blommen, dan ek gjin bijen. Seit er by himsels. Krekt as mei de leafde. En dêr kamen Sipke en Bear Boeloe oanrinnen. En dy hiene in pûde fol. Deade flinters en bijen? Hoe kin dit, jonges? Fan it spuitsjen, omke. De blommen en it grien dea, mar de bijen kin der ek net oer. Ja, en as wie dat noch net slim genôch. Bijen! Help! Help! Bijen! Oh, rinne, jonges! Bear Boeloe! Mar de bijen binne flugger en de beesten gean gau plat op 'e grûn lizzen, sadat de bijen oer har hinne fleane kinne. Sst! Se wolle ús net sear dwaan. Se binne ûnderweis, leau ik. Flústert omke Willem. En dat is wier. Wy witte wol wêrhinne, no? Kom mar, bijen, kom mar. Kom mar hjir, kom mar. Kom mar, hjir is it feilich. As de bijen fuort binne, seit omke Willem. No jonges, ik wit wat my te dwaan stiet. Ik sil de saken thús ris efkes oanpakke mei Doet. Ik wol de leafde werom ha. De blommen en de bijkes. Letter! En hy tikket oan syn pet. Sipke en Bear Boeloe bliuwe achter. Hé, Sipke, sjoch, dêr rint Wieke. Ja. Mar wat docht dy hjir allinnich yn 'e bosk? Wieke is wat fertrietlik, leau ik. Ho, jonges, seit se. En dan begjint se te gûlen. Wat is der mei dy, Wieke? Freget Bear Boeloe leaf. Oh, it binne de blommen. Ik woe se skilderje, sjoch. En doe fûnen se har holtsjes net mear optille. Se hingje allegear slap. Ja, ropt Sipke. Dat komt fan de bijen. Om't dy fuort binne, bedoel ik. Ja, de bijen. Oh, se binne fuortflein of deagongen. Suchtet Bear Boeloe. Oh, it is hiel slim. Ik woe Wikje de heks opsykje. Sy wit grif wol wat we dwaan moatte, seit Wieke. Wikje de heks? Seit Bear Boeloe wat bang. Mar, oh. En ynienen ferskynt der samar foar har in heksering. Hé? Wat soe dat betsjutte? Hoe kin dat no? Hé? Moarn mar ôfwachtsje. Donker.